Bekkunore juju gojangor. Icche olode icchonge Buddho murti ikko banaotte siyot. Te Buddho murtibo banade olode, mane tumi jara jara so icchai, mane sroddha dan dibar so, te tumi olode sroddha dan di pariba. Buddho murtibo olode ebo banana senne oi de. Buddho murtibo olode bekkan olode, puro bekkan olode 13 foot, mane ucchotagan olode 13 foot. Tumi jara jara olode, mane kale dan guribar so, ei Buddho murtigan olode tumi muri jebagoi, tomar hi nang hoide po sabayo pojjonto muri jebakkoi, mane edok bojor thebakkoi de. Te jedok bojor than asole tomar bekkunor olode punyo jebogoi. Te iyani olode mui mone gorong olode kale dan de. Te hitte muhutte muhutte mane Buddho murti banadon, siyot olode te mane ami punyo guribong. Te siyani olode kale dan. Te iyan olode dora bada noi. Tomar so icche mane bicches gurinei olode tumi je jedok pare olode bikajo maddhome olode tumi ei mane punno sonchoy guri pariba iyot. Iyot olode tomar ikko sujog icche ei je kale dan guribar. Karon sob somoi olode ei dhoronor punyo ani gorana olode sujog no pai de, no hade. Hitte hoito mui hoito iyot Buddho murtibo banadon hitte mui hobor pangor, mui mane punyo guri parongor li. Te tumi do hono duro duri thago, bekkune olode mane duro duri bibinno jagat olode sagori gorogoi. Te olode siyani sujog no obo. Te hoito tumi mo maddhome tumi ei punyo ani olode guji loi pariba. Karon tumi je jedok pare mane 5 tenga, 10 tenga siyan hono dora bada nei. Tomar mane monot hujiye olode, tumi olode tomar so icche je jedok pare olode tumi hi nang hoide Buddho murtibo banebatte olode, tumi olode bikajo maddhome tenga padi di pariba. Ei Buddhobor olode bananar olode uddokta, sroddheyo Dharmatissa Bhanter siccho olode, Somadhi Bhante iyot, tumi Somadhi Bhantere degor iyot, main uddoktabo olode Buddho murtibo banatte olode tar uddoge olode ei Buddho murtibo banana or. Te tumi jara jara olode mui homme tumi jara jara asole duro durittun ek dagi hobor no pan, te duro duri jara than, te tarare uddesho gurinei olode mane durot ebong hai hure jara agon ba deje bideje jara agon, jara Buddhist agon ai, te tara olode bicches gurinei, aja gorong tumi je jedok pare olode iyot sroddha dan diba, tomaro olode punyo ani iyot olode omodo mane punyo obode. Hitte iyani ekmatro olode kale dan. Hitte muhutte muhutte hono jinis ekkan hiyongot lagile, siyan muhutte muhutte tumi jani mane bejabiji noi, mane gai do haje bore no eje, ei dhoronor hamani gai bore no eje. Te ami olode bekkune milinei jani ami ekota onei je jedok pare jani ami tenga jani iyot didi oi, aja gorong ei Buddho murtibo ami jadi sara guri paribong. Te bape ma bon lok, tumi mane ei video bo jara jara seba, ei video bo se sai olode, tumi sadhubad surup, sadhubad didai olode tumi punyo goji loba, ar video bo ekkana bej bej gurinei share guri diba. Te video bo mane abar follower pebatte share guri diba siyan noi, iyan olode share guri dibade hitte, tomaro share guri dile punyo obo, hitte iyan olode punyo ham, amar olode omodo mane punyo ham obo iyan. Te tumi video bo bej bej gurinei share guri diba. Video bo olode jedok share guri diba, sedok bej olode goda mane sidi jebogoi. Te je jedok pare edek tenga, 5 tenga, 10 tenga, se ekkere padele olode mane ami ei Buddho murtibo aja gorong, jiyan bagi age ami se haman gome dale guri paribong. Iyot so Buddho murtibo olode ebo sebade age de. Te ei Buddho murtibo olode ebo hamani bohut bagi age. Te tumi iyot degor de, iyot olode, iyot aro balokkani ham age, mane puro sero hittedi olode, mane ui poddo phulo, poddo phulo power ani obode ai de, bor bor gurinei olode iyot ei Buddho bo iyot olode ekko poddo phul obode ai de. Te poddo phulo se power ani banadeyo ekkena motamuti je horoj age. Te ei Buddho murti bo abo bohut de, te iyan puro bekkan bagi age. Te aja gorong tumi jara jara mo video bo seba, ei video bo maddhome olode, tumi je jedok pare olode kale dan guribar, tomar olode sujog ibe. Te je jedok pare olode tumi bikajo maddhome olode padi pariba. Te mui olode bikas number ikko dim, se bikajo maddhome tumi padi di pariba. Iyan puro mane full obo. Mui aro ekkan olode hobar puri pellongoi de. Te iyot olode Buddho bo, iyot olode bana Buddho bo ara mane argani gora oye de ai de. Te indi ikko, undi ikko olode rokkakari debota aro dibe thebak. Te siyono ekkana deri age, haron iyan olode ebo haman sebade bagi age. Te senotte olode se di hitteni dibe olode. Sari lokpol debota oi. Sari lokpol debota udibo ge. Indi okko, indi okko, dene okko, bange okko udibo de ade. E siyon olode ajur ajur guri thebak. Ajur ajur guri thebak. Te se murtiun olode ebo ei haman bagi age hinette ebo siyon ami guri nw pari. Te jate ami ei hamani soyong sompurno guri pari para, mane idu olode aro tiles, mane tiles-o laga obo. Te tumi jara jara ei video bo seba, bej bej gurinei share gurinei, jate aro nana babotte manye bibinno jagattun jate mane punyo guribar sujog pan para, bikajo maddhome jate tara olode tenga padi paron para, siyan. Iyot obode aro ei, iyot tiles ekkan mane bananei dimbo, huttun huttun sroddha dan don, bek adamono namani tuli dim iyot. Te ei odo te gom olun ni, mane iyot duri jara tiles ani dibak, tara subiso odo. Siyen ole ajibon tilon. Siyen olode ei dega jok mor mane ekkan kolpona age. Ei senekke jara ole mane do aro dibak. Mane tiles ani iyot sara jonommo thei jebo. Oi, oi, dibo. Tara sriti ani. Hamakkai jotte sedekke ole je dibong de. Ei mone hor iyot to mane iyot mui ekkan iye guri tiles birat gurine iye gurim. Ei huttun huttun didon, hon adamottun didon, sini bek mane hon mane tuli didim. Ek dagi do poribar, poribarottun bekkune mile bekkune mane hobor pan para, mane degon para, sunon para, huttun huttun mane ei jara jara dan don, jate sigun degon di para, mane tararo mane ekkan sittot ekkan iye obo, mane huji lagibo de ade. Mane sara jonomot tebogoi, tara hoito no tebak, tara hoito ekdin muri jebakkoi. Te tara mane nadin pudin do hajir degibak. Oi, oi. Siyani. Ode, ode. Te senotte olode mor siyen ekkan, jara jara tenga dan guribak, tara na mane iyot sriti jeppe guri rabo. Ami do bana tara noi, ami noi, bekkune pittimot hiyo jon omor noi, bekkune muri jebongoi. Ei Buddho murtibo olode sara jonommo thebo. Joto bojor song ei pittimi dhongso noi, toto bojor song ei Buddho murtibo thebo. Ei ami muri gele goi manje jotti salam goron, ei bondona goron di, amaro punyo obo, sekke ami no thebong. Ei se surode olode mui ei Buddho murtibo argana gojjong, bekkuno debo manobo hitu suk mongolotte de. Sadhu, sadhu, sadhu. Hi age, bekkunor punyo, iyan kamona gorongor, bekkunore abar sejonni olode juju.